awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzani seyawa atati leloli muna kwa tisadamu ndi ava kalelo muluzani seyawa atati leloli muna kwa tisadamu ndi ava kalelo maawili aimamu amuna nikaziu omzimu wakuyera mdali. Ndi nthawi iso yabwino imene tikhale tikupitirizabe kuphunzira zokudza banja. Programu yathu ya lero ndi programu ya namba 26 pamene tikhale tikupitiriza zophunzira banja. Ndipo programu ya lero muliso ndine Malwano Vinjero Gondwe tikumbukire programu imene yamatipatsira dali Longwe School Biblical Studies. Phunziro limene komanso maphunziro ena mukhoza kupeza pa tsamba lathu pa YouTube kungayang'ana Longwe School Biblical Studies. Muzatopeza komanso mukhoza kupanganso follow pa page yathu pa YouTube pamenepo cholinga kuti maphunziro onse tikamaponya osiyanasiyana amene ali pamenepo muzithanso kuwatsatira mosavuta. Komanso mukhoza kupeza pa tsamba lathu pa Facebook kungayang'ana Longwe School Biblical Studies muzatopeza maphunziro ambiri pamene masonkhani zambiri zokudza Longwe School Biblical Studies. Mwina muli ndi funso kapena ndimanga programu imene mukhoza kugwiritsa ntchito nambala iyi 0 766 mukhoza kufunsa komanso mukhoza kuti uluza kuti tikutumizirani phunziro limeneli pa WhatsApp kuti muthe kumvera komanso kuonera pa nthawi yanu. Monga mmene ndafotokozera phunziro lathu lero ndi namba 26 limene tione pa phunziro la banjaso limeneli banja la Davide ndi Mikala. Ambiri Mikala sitimamudziwa bwino kwenikweni koma ambiri Davide timamudziwa. Davide ndi mmodzi mwa anthu amene ali otchuka ndithu mu Baibulo makamaka pa zinthu zimene anachita. Ena timamudziwa chifukwa cha zimene anachita kugonjetsa Goliati, komanso ena timamudziwa kuti anali mfumu, ena timamudziwa nkhani ya Uriya, timamudziwa pa nkhani zosiyanasiyana Davide ameneyi. Ndipo anali munthu amene anadutsa mu zinthu zambiri moyo mwake, zabwino komanso zovuta moyo mwake. Tikaona pamene Davide anayambira kuti anthu timudziwe bwino ndi buku la 1 Samuel chapter chake cha 15. Buku limene la 1 Samuel chapter chake cha 15 mapeza nkhani imene ya Saulo. Saulo anali mfumu yoyamba ya ana a Israeli. Ndipo Saulo amene anapatsidwa udindo kuti apite akamenye nkhondo ndi mtundu wina wa anthu Amaleki. Now, ali kumene kuja anamuza lamulo lonena kuti ukapita kumene kuja ukaphe zonse ukaononge china chilichonse. Koma Saulo atapita kumene kuja sanakachite zimenezo ayi. Chimene anakachita ndi choti anakapha zina koma zina anapeza kuti wazitengako kubwera nazo ku dziko la kwawo. Ndiye ali kumene kujako Samuel sanagwirizane nazo ndipo ifanye zimenezo anapangitsa kuti achotsedwe pa mpando wa ufumu. Ndipo mu Samuel tsopano chapter chake cha 16 ndopeza mu tsopano pamene tupezano Davide tsopano akusankhidwa kukhala mfumu malo mwa Saulo. Chifukwa Saulo sanamvere zimene Mulungu anamuuza so kuti kumvera kuposa sembe yopsereza. So anamuuza lamulo kuti akachite koma iye sanachite momwemo. Ndi mu chapter chake cha 16 mmene tupezano kuti Davide akusankhidwa kukhala mfumu. Pamene paja mu 1 Samuel chapter chake cha 17 pamene tupezano nkhani imene ambiri timayidziwa ya Davide ndi Goliati. Wapanga chinthu chimene Davide wapha Goliati ndipo atapha Goliati anthu anayamba kumuyamikira kwambiri. Koma munthu amene si munthu wachibwana tamayankhula zambiri. Monga tikatione mu 1 Samuel chapter ya 18 verse ya 8 ndi verse ya 9 tipezapo mawawa verse chapter 18 verse ya 8 9 akunena kuti koma Saulo anakwiya ndithu ndi kunenaku kunamuyipira
nati kwa Davide. Anati chani kwa Davide? Davide anawerenga ziwiri za nkhani, koma kwa ine ziwiri zokha. Chimperewere nchiyaniso, koma ufumu okha. Ndipo kuyambira tsiku lomwelo ndi mtsogolo mwache Saulo anakhala maso pa Davide. Alifona anthu amayamikira Davide. Ali Saulo sizira masangalatsi. Ndati kuchokera tsiku lomwelo maso a Davide, maso a Saulo anali pa Davide. Akati maso ake anali pa Saulo, amamusakasaka. Kaya ndi mamwayi, kaya ndi chani. Pa Samuel chapter chake cha 18 verse ya 14 mpaka verse ya 15 tikupeza kuti Davide anazindikira pali mawu. Ndipo Davide anakhala ochenjera mayendedwe ake onse, ndipo Yehova anali naye. Ndipo pamene Saulo anaona kuti ali kukhala ochenjera ndithu, anamuopa. Ndakuti Davide anambakhala ochenjera fana zoti Saulo akusakasaka uko, afuna athane nawe. Ndana kuti ambata akamapita uku Davide akuthawa, akamapita uku Davide akuthawa, akamapita uku Davide akuthawa. Ndana akhala basi kuti kodi munthu ameneyi ndingamuthane naye bwanji kuti ndimupeze. Ndiye Saulo anabwera ndi njira tsopano. Pa verse yake ya chapter 18 pa verse yake ya 17. Ndipo Saulo anati kwa Davide, ona mwana wanga wamkazi wamkulu dzina lake Merabi, iyeyo ndidzakupatsa akhale mkazi wako, koma undikhalire ngwazi nuponye nkhondo ya Yehova, pakuti Saulo anati dzanja langa lisankhudze, koma dzanja la Afilisti ndilo. Akuti chimene anachita ndichi. Anati koma munthu ameneyi ndingathane naye bwanji. Ndiye chimene anachita Saulo anati ndionetse chikondi pa Davide. Aone ngati chikondi. Nditani? Davide ndofuna urenge mwana wangayi unkwatire. Koma cholowa chake chimene ndifuna kuti ndilipire iweyo. Monga ngati kuno kufa miyambo siyana kumala kwathu uno mwina mamuna akapeza mkazi pamakhala zolipira. Ndakuti Saulo anati koma chimene ndifuna iweyo ndilipire ineyo. Popeza ufuna kukwatira mwana wanga ndichi. Ndofuna uponye nkhondo pakati pa Afilisti. Kumeneko amenewo ndamene chikakhale cholowa changa. Ndicho chimene akunena chonena kuti amadziwa kuti uyu akatapita akamenye nkhondo ngati akamupha akakhala Afilisti osati iyeyo. Koma iye aonetsa ngati chikondi matata kuti ukwatire mwana wangayo ukamenye nkhondo ndi Afilisti. Ukamenya nkhondo ndi Afilisti amenewo ndamene ukakawapha amenewo basi awa ndilipira ineyo cholowa chako basi. Ndikuti Saulo akumuuza Davide ngati mwachikondi, koma chimene akufuna ndi chani? Afuna muyike Davide pa mavuto. Pa Samuel chapter 18 verse 20 amatiuza kuti Davide anamukonda ndithu mkazi uja. Ndero amukonda andikhala naye. Ngakhale kaona pa buku la Samuel chapter 6 verse 16 zimaonetsa ngati mkazi uja pena amamupeputsa mu mtima Davide. Chifukwa zinali zonena kuti mwina mkaziyo kayasama mukonda bwino kwambiri Davide. Pamene Davide amamuona yora mukonda, bambo ake alowererapo kuti urenge mwana wangayi kuonetsa ngati chikondi. Cholinga kuti akatenga mwana wake amubweretsa pafupi. Kuti akamubweretsa pafupi tsopano zimene amafuna zija zitheke. Zofuna kuti amuphe. Ndiyeno pa Samuel chapter 18 verse 25 pa 18 verse 25 akuti nali Sauli mudzatero kwa Davide kuti mfumu safuna cholowa china koma nsonga za makungu za ana limodzi za Afilisti kuti ubweretse chilango adani ya mfumu, koma Saulo anaganizira kupha Davide ndi dzanja la Afilisti. Ndere katione mene pakuti cholinga cha Saulo inali choti chani cholowa chake chimene apereke cholowa chija cholinga chakuti iyeyo akaphedwe pa azoti uyu sakudziwa nkhondo. Ndiye ndikamuza kuti pita ukaphe ukatenge ukaphe Afilisti 100 undibweretsere makhungu awo Afilisti 100 aja kumene kosizikatheka akamupha ndi yeye. Ndaka akamupha yeye ine ngati amupha ndi awo ndi zimene yafuna. Ndakunena kuti upite ukamenye nkhondo. Ndati Saulo nzeru zake kuti ndikhangati ndumukonda koma zikamuyika iyeyi mavuto akulu. Ngakhale anthu ajana akwatirana komabe banja lawo linali ndi mavuto kwa onse. Linali ndi mavuto kwa onse ifake ndi chani? Chifukwa chonena kuti uyu
akuoneka ngati wachikondi pamene uyu chikondi alibe. Ndiye kuti tikuona kuti Saulo akumuyika David mu position yonena kuti apeze nazo mavuto. Mkazi wake uja amene ali mwana wa Saulo ndiye anali ndi udindo kuti popeza walowa mbanja akonde mwamuna wake, komanso mwamuna uja akonde makolo wake mkazi amene ali Saulo. Komano David akabwera pafupi ndi Saulo akhala kudzipereka yekha kuti aphedwe. Ndiye kuti tsopano David anali kuti athawe Saulo koma akonde mwana wa Saulo amene ali mkazi wake David. Ndiye anali kuti banja loti likuyamba koma mavuto achilionekeratu. Mavuto achilionekeratu kuti ili ndi mavuto. Koma ngati muone mavuto akuchokera kuti akuchokera kunja kwa awiriwa. Nthawi zina mabanja ena mavuto sakhala ndi mamuna, nthawi zina mabanja ena mavuto sakhala mkazi, koma nthawi zina amatokhala anthu akunja amene amabweretsa vuto m'banja muja mpaka banja osokonekera. Nthawi zina zimatochitika choncho. Ndiye tikuona kuti tinali banja la choncholo. Tikaona pa 1 Samuel chapter 19 verse 11, 12 mpaka 13, Saulo anafuna kumupha David, koma mkazi wake uja amene anamuwuza kuti tawa bambo wake afuna kupanga chipongwe. Ndiye muona kuti munthu muli pa banja koma bambo wake ya mkazi wako afuna kupha. Kapena muli pa banja makolo a mkazi wako sakukufuna, kapena muli pa banja makolo a mwamuna wako sakukufuna. Awiri muona kuti tikhala ndithu koma mbali ziwiri ake sakukufunani. Kodi banja likhala lorani? Banja Mulungu anakonza kuti mwamuna ndi mkazi asasiyane, akhalire pamodzi, azikhala malamodzi. Wana kuti chapter 7 ngati musiyana ngokhala kwa kamphindi kochepa koma mubwererenso. Koma tipeza kuti ifa cha mavuto amene analipo pakati pa banja la David zinapangitsa kuti nthawi ina David achoke chifukwa chothawa Sauli. David ndi Mikala atasiyana pothawa kuti angaphedwe, kopotanga kumana ndi zovuta zimenezi zinakamuyikaso mavuto ena David. Zinakamuyika mavuto. Tikaona pa 1 Samuel chapter 25 verse 44, tipeza kuti Mikala uja anakwatiwa ndi wina pamene David wathawa Saulo. Pa 1 Samuel chapter 25 verse 42, 43, tipeza kuti David nayenso anakwatiranso mkazi wina. Ndati mkazi wake uja amene anapatsidwa ndi Saulo wakwatiwa kwa munthu wina, David nayenso wakwatiwa kwa munthu wina. Chapangitsa kuti banja lisokonekere ndi cha bambo wake amkazi uja. Ndiye tikuona kuti ngati nthawi zina banja lathu sitikhala tcheru poona kuti mkazi amene ndifuna kukwatira naye kodi kwawoku ndine amandiuganizira morani. Mukakakamiza ndazine matona anthu amatokakamiza kuti bwana enu ake feta kondana. Zona ndi anthu amatokhala kondana. Koma we must know kunena kuti padzakhala kuthekera kuti nthawi ina anthu aja adzasokoneza ndithu banja lanu. Amapeza ndithu njira. Ndiye tikupeza kuti David chifukwa chothawa bambo wake mkazi uja anathawa kupita kwina. Kumene uja mkazi uja wakwatiwa, David uja sauraniso wakwatiwaso. Sitikudziwa kuti anayamba kukwatira ndani, kuti anayamba tikazi kayamba ali mwamuna. Koma mapeto ake azonse tikamaona mbiri ya David anayapeza kuti wapezekali ndakazi 80. Zatheka bwanji chiyambi chawo chija. Mavuto wawo achokera kwa anthu ena akunja. Banja lasokonezedwa chifukwa cha makolo amkazi. Komanso nthawi zina amatokhala makolo amamuna. Ndiye tikuona kuti pokhala pa banja tiyeni uziganizira kunena kuti kodi nzanga amene ndifuna kukwatira naye pali zinthu zorane. Mavuto ena pa banja amatha kubwera chifukwa cha anthu akunja. Pa 1 Samuel chapter 1 verse 26, Jonathan zake wa David arafa. David anadandaula kuti amamukonda, Jonathan amakonda David kuposa mene akazi ankamukondera David. Jonathan anali munthu wamuna. Jonathan anali mwana wa Saulo. Akunena kuti amene amamukonda David kuposa mene akazi amamukondera David. Chifukwa yake ndi ya David banja lake linasokonekera. Linasokonekera chifukwa ndi yani? Anthu amene amawasongolera. Kodi ife banja lathu mavuto athu amachokera kuti? Kodi amachokera kwa abale athu? Kodi amachokera kwa azathu?
Komanso kuti akamabwera amawalandira mavuto ndi ndani? Nthawi zina ifeyo pokhala anthu timatha kungokhala kuona kuti bolani ifeyo tagwirizana basi, sinkhaniso imeneyo ifeyo tagwirizana basi. Koma mukati muone Davide zimene anakumana nazo, anakapezeka ndi akazi 8 zimene mwina pamalingo ake samaganizira kuti zingatero, koma chamubweretsa mu zimenezo ndi zimene makolo kapena anthu amene awazungulira zachititsa. Banja lina lililonse limakumana ndi mavuto ake, koma kodi pamene ife tili ndi mavuto, kapena pamene akuchimuna afuna kubweretsa mavuto pa banja, kapena akuchikazi afuna kubweretsa mavuto pa banja, ife timatanipo? Amuna athu kapena akazi athu amachita chani ngati anthu akunja afuna kubweretsa mavuto? Pali mabanja ena amasokonera kuti mwina mkazi akungomvera za zake, kapena mamuna akungomvera za zake, malangizo olakwika akumvera. Kodi ifeyo zimenezo timazipanga manage bwanji pa banja lathu? Alipo anthu ena amene amalangiza dala zawo zolakwika, oti sakhala mu banjamo, mwina sosali pa banja, koma kulangiza ndawa banja, mamuna akangorere sitimanyengerera ife, akazi angorere sitimanyengerera, koma iwo usali pa banja pena banja lawo nakanika. Kodi ifeyo timaziona bwanji? Kodi timatenga malangizo kwa anthu amenewo? Mabanja ambiri akusokonekera osati chifukwa chakuti mamuna ndi mkaziyo, koma akusokonekera chifukwa mwina mamuna kapena mkazi walola kuti anthu akunja abweretse mavuto pa banja pawo. Tikalola anthu akunja kuti abweretse mavuto pa banja pathu, mabanja adzavuta ndithu. Banja limene wina akulola kuti anthu akunja abweretse mavuto silimakhalitsa. Davide anakapezeka ndi akazi 8 mosadzuka bwino. Chifukwa ndothawa uku zikatere ndi kuti zikatere, ndikathawa uku ndikapeza pakuti zikatere. Anakapezeka ali mu mavuto amtundu umenewo. Kodi ifeyo tikamakhala pa banja pathu timaziona bwanji? Ena mwina ndinu makolo amene ananu ali pa banja, kodi ananu malangiza zorani? Kodi ndinu amene musokoneza? Alipo nthawi zina amuna ena amene akazi amati akamakambirana zinthu ndi akazi awo kapena amunawo, atakambirana koma ndisanapange chiganizo ndikafunse kaye makolo anga kuti atipo chani. Ndapita umene chokafunsa makolo akana, kena kwabweraso makolo anga akana. Kodi banja loyenda choncho likhala labwino? Mavuto ena pa banja akubwera chifukwa cha anthu akunja. Akutipatsa malangizo olakwika, akutisokonezera banja. Ndazi zina anthu ena amati akupatsa malangizo banja likasokonekera pamene amadzafutuka anthu tsopano kuti ajaru banja lavuta ajande ayiwala kuti amapereka malangizo ndaniso ndomwewonso. Munthu azindikire kuti anthu akunja, malangizo anthu akunja akhoza kukoza koma sakuzononga banja. Banja la Davide linavuta chifukwa cha bambo ake ankazi wake. Ifeso tilakhala kuti sitinazitenge bwino, tidzakumana ndi zomwezi zimene Davide anakumana nazo. Ukumana ndi vuto banja pake chifukwa cha anthu akunja. Mabanja ambiri masiku ano sakusokonekera, akutha chifukwa cha zonena kapena zomvera za anthu akunja. Ena akunja amapereka malangizo abwino, koma alipo ambiri amene sapereka malangizo abwino. Wamwayi amene amadziwa kuti awa malangizo abwino awasi abwino, koma ena samatero, popeza ena wauza mangoti abasi zoona ndi ziti zolondola ndi zimenezi. Koma kodi zingamange banja lanu? Kapena zikozopasula banja lanu? Davide tambiri timamudziwa zinthu zabwino, koma tona nisoni zimene anakumana nazo pa banja pake. Ndi chiganizo chabwino munthu asanakwatire adziwe kuti kodi kumene ndifuna kukwatirako ndine tigwirizana? Ngati sitigwirizana uziganizire kuti ngati ndipitirire ndilokozeka kudzalimbana nazo zotsatira zake? Kuti zikadzandipeza ndidzati chani? Ndidzakwanitsa? Ndidzazilola kuti zikhalepo? Kuti kapena ngati takwatirana
mkazi wangayi kapena mwamuna wangayi sadzakhala yeye yobweretsa zolakwika pano. Anthu akunja akakhala kuti tawabloka kuti asabwetse zolakwika pa banja pathu, banja limatokhalapo. Koma tikawalola mavuto apabanja amambiri. Tendipuzeni pa nkhani imene ya Davide ndi Mikala. Banja limene linayamba kukumana ndi mavuto, koma mavuto ochokera kwa anthu ena akunja. Phunziro lathu lambuyo je limaphunzirapo nkhani ya Naomi ndi Rute. Ndi banja limene ngakhale makolo awo a Naomi, banja limene makolo ake a Rute, komanso banja limene anake a Naomi awiri aja analandira malangizo abwino kumbali zonse, kuchokera kwa Naomi ndi Elimeleki, ukunso Rute kuchokera kwa makolo ake. Ndiye kuti ana awiri aja anakalowa pa banja limene amalandira malangizo abwino mbali zonse. Ndifake ngakhale banja ija linatha chifukwa cha imfa kuti wina wamwalira mwamuna uja kapena ana amuna aja amwalira, koma anawo akazi amene anakwatira anafunabe kukhala meme wajafake ndicha anali pa banja labwino, amalandira malangizo abwino. Malangizo abwino sikuti munthu amangowatenga ku bridal shower kokhayi. Timaona kumakhala pasanakhala kwati pamakhala bridal shower kumene mkazi amalangizidwa kapena kumene uzikatere. Koma ngati kumene akuchokera samlangitira malangizo abwino, ngakhale mlangizi memaja sakakhala mkazi wabwino, sakakhala mwamuna wabwino. Tiyeni ifeyo tiphunzire pa banja limeneli kuti tisakhale anthu akunja osokoneza banja la ana athu, tisakhale anthu ankati okatenga malangizo olakwika kunja amene adzasokoneza banja lathu. Tikakhala anthu achoncho banja lathu silidzalimba ndithu, koma tikakhala anthu ochita chifuniro chabwino banja lathu lidzakhala bwino. Izi zimene mafuna tiphunzire pa tsiku la lero pamene maphunzira banja limene la Davide ndi mkazi wake, kuti nthawi zina anthu akunja ndi amene amasokoneza banja lathu. Pa programu ya lero munali ndine mbalo wanu Vijero Gondwe. Tikumbuke programu imene amatipatsira ndali Longo School of Biblical Studies. Ngati lili funso amene ndimanga tendigwiza ntchito nambala 0822766 kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awili aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awili aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzani seyawa atati lelo limuna kwa tisadamu ndi Hava kalelo. Muluzani seyawa atati lelo limuna kwa tisadamu ndi Hava kalelo. Awili aimamu